Hello. Hello. Morning. Good morning. Subscribe khaidi. Bye. Ani masini channel subscribe khaidi. Bye. Bye. Sari, sari sebagi. Like khaidi. Sari. Thank you. Ei, tam. Omorok hwnkhe mwnaisong babu tongo oro khoroksa, borok hwnkhe tongthokjak lai, palkini lai, thwnglai tonglai borok. Ang hwnkhe tabuk chira baja chai tongo, miya train o paimani, chajakliya, chana hwn paimani hwnkhe tabuk abono chaui tongo. Haino hai lamsogo norokno tini ani kwtal vlog o, tabuk hwnkhe ang Kulaio phaijak yang ani yong kotor bwrwi song nogo, mane ani baba ni bini bai kotor song oro beraina hinwi phaiya o balukha hinwi. Tabuk to school bodo, hwnkhe mwnaisongni bo jotoni no school bodo ba jora, hwnkhe aboni bai chwng jotono pal khe phailaikha, amo kunu planning sara. Hwnkhe chwng phaima khe to miyani, miya o phaio, haiphano miyani simi vlog chengmaliya, hwnkhe tabuk phungni simi no chengnai, hwnkhe norok nai tongdi, ang norokno je phunukmani phunuknai. Omo hwnkhe borokni pukur, oro chikonsa khe khurjak, oro aa nukjagwi tongkha. Norok nugwi mankha na oro aa nukjak. Naithotok khe. Wow, hakhe nukjak tongbaikha. Tama. Nini ama, nini ama tamo phunukgwi. Bobo chwrai hai. Kubino, kubino. Water lily bo tongo. Eko tabuk hinkhe yong kotor borok haino achuk laiwi barenda o kok salai tonglaio. Ha? Yede. Kerphung tok khai di. Tongsa. Ha? Ha? Tongsa. Ha? Ang kunu khaiya tao, tok bahan de bo. Bai hinkhe tabuk oro chini bagwi tok bahan songwi tongo. Eko oro tabuk bai borok hinkhe mai khulai tonglaio. Norok kormo kormo tamo hinwi tongo do, omo mai baja se, miya horni mai baja nosto wngkha hinwi baja khaikha. Eko tok bahan munna naikhe tabuk omo bo. Yango hinkhe kaki chikon chamung thwngwi tongo. Tabuk hinkhe jotono chalaina achuklaijak. Panda rogo mai chalaima hai se ma tongsio, berem berem line khe achuklaijak. Oro hinkhe chwng tabuk chwrai party chalaina nailaio, hinkhe tei okra rok khe chalaiya kho, chwng simi tabuk chalainai. Norok nugwi mankha na tabuk hinkhe ang bo chanani achuk sinai. Bono siri ni khai bo toktwi. Tabuk hinkhe ang bo chana achukha, norok nugwi mankha na ani mai khlai tamo tamo tong, hinkhe teibo item tongkho, hinkhe tabuk chakrana. Tama. Iya, ito. Ko nai ni. Ha? Nai ni. Petiri na ba? Ini sirap no dini. Ha? Apa da? Apa da? Betul. Betul ya. Bang sini ya. Ang dal hamjakya. Class? Class 1. Section B. Ma, section B. Wngkha, wngkha. Sadi, obo chini nok sadi. Omo wngkha chini nok ni phunukdi. Our home is Kulai. Sadi te. Tha, tha. Ambasa, Kulai, Dhalai, Tripura. Aba. Ha? Oh. Joto no thanglai bai sinai tabuk khe thana bai. Dabai di samni. Black de. Thanglai bai sinai ko. Chwrai rok no 1 bochor dadi. Chwngno thangya, chwrai rok thangya. Thangya, thangya. Bong mai thangya. Nwng thangna. Anu, gari. Go. Tabuk khe chwng nogo thangnani nokhor laikha. Satung tungmani pura mar bokhorok kopal nai tongo omo. Chwng thang phano tabuk pi chikon chwng oro se hapnai, bong oro habwi thangdi hinwi call khai horo. Borok miya o phaina tongmani. Hinkhe bini bwsajwk pun bai thwngwi kwlai rwkha pun, aboni bagwi phai manliya hinkhe chwngno phano habwi thangdi hino hinkhe chwngbo phaiya balwkha hinwi wngkha borokno oro thangya balwkha hinwi habwi thangna hinwi jotono pal khe nokhorlaikha yang oro hinkhe yong kotor bwrwi bai bai kotor bo thangnai hinkhe tei bwsla thangnai bo chwng khe personal gari bai thangnai hinkhe borok hinkhe passenger gari bai thangnai oro hinkhe to jaga chaklai glak aboni bagwi. Ari, habri, habri, habri. Glass phone. Mamiya. Mamiya. Borok ma sinogo himwi phainai. Catering kam khai. Oh, omo khe, oh, nini wngkha ni slai ba. Oh. Omo khe, omo khe, omo khe. Oh, tadi kela. Rang mari khana ba. Ani. Rang mari khana. Omo to catering omo kaham khe ba. Tabo agini rai magana boknai bo kwrwi kha. Tabuk hinkhe chwng borokni Kulai bazar o sokphaikha. Borokni Kulai bazar ba aswk chaliya. 2 minute hairok se nango. Eko yango hinkhe Ambassa o thangma lama yang khe chwng hinkhe tabuk yango thangnai, yang Kamalpur thangphaising, Kamalpur main town thangphaising. Hinkhe norok nai tongdi. Eko omo hinkhe Plengati Halhali bai Erapar ni kwcharo Halhali bazar laidrop ni. Oro tabuk plain land wngliya, agi hinkhe to land wngo, omo agi ang khnamani hinkhe omo Raj amol ni omo. Tabuk hinkhe to omo haino jaga magana kwlai tong sio, bui haino musuk rok simi ada rok chario hinwi. Chips kisa twlang thangmano. Tabuk hinkhe chwng main National Highway road gana sokphaikha. O yang suja hinkhe ayang Manik Bandar thango, Manik Bandar Khowai thango, yang suja thangkha hwnkhe bo oko main Kamalpur town, Kamalpur college manjago, hwnkhe suja thangwi left side bai thangkha hwnkhe no Khowai Agartala thangma road. Hwnkhe chwng hwnkhe tabuk yang thangnai yagra side bai. Hwnkhe chwng tabuk oro kisa bwthak laigrana. Eko oro hwnkhe chwng bwthak laikha, omo hwnkhe Erapar hinjago. Oro bai naharna thangkha, aro mwnai song tongo, bini bwsajwk song khoroknwi tongo, hwnkhe borokni bagwi chamani rok naharna thanglaio bai. Chwng khe gari bisingni ongkhorliya hi, omo khe kaka chikon bwsajwk ani mwnai, bo hwnkhe lengjagwi tongkha. Bo gari rok kaui manya do, haiphano bo tini onek kaisa kaka hinjak mano. Tamoni hinkhe bo agi rogo bini ma bo omtwino gari rok kaui manya, bini ma khe tei kubun gari o bo bini ma bo bokhorok rok mihimjak tongkha phung. Bo bo bokhorok mihimjagwi tongo tabuk, tei kisa hwnkhe sogoinai sogoinai hinwi se haino saui ma tubu sio, buphuru sogoinai ma hwn sungwi tongkha. Nwng bai khe mai chanai. Tabuk hinkhe chwng bichikon song oro sokpaikha, sokpaiwi fresh rok wngwi achuklai, chwrapsa achuklai pore mairok chalaikha, mairok chabaiya kwnwi tabuk hinkhe baireo kisa ongkhor tonglaikha. Hinkhe norokno ang kaisa phunuknai do, iko omo hinkhe cha bagan, borokni oro cha bagan baksa Erapar cha, Erapar o hinwi nok takto picnic jora, hwnkhe bui oro sob somoi picnic chaphai pho. Oro hwnkhe bui jotono picnic rok chaphai hino picnic ni jora.